Tere hommikust, kallid kaaslased! Õnnistatud jaanilaupäeva ehk Risti ja Johannese sünnipäeva eelset päeva. Ja täna siis tahaks rääkida kriminalistikast ja Rootsi vangidest. Ja aluseks võtan hoopis vähetuntud raamatu Jeesus Siiraki 10. peatüki salm 12-15. Ülbuse alguseks on inimese taganemine issandast ja tema südame loobumine oma loojast, sest ülbuse alguseks on patt, kes sellest kinni peab, sellest voolab nurjatust. Sellepärast saadab issand tema ootamatult karistusi ning hüvaks häbitab tema täiesti. Issand kummutab valitsejate aujärjed ja paneb alandlikud nende asemele. Issand juurib välja rahvad, istutab alandlikud nende asemele. Aamen. Tähendab, siin siis seltsime, et ikkagi lõpuks said oma tahtmise, said siis Rootsi välismaise kriminaalse elemendi Tartusse. Küsimus ei ole selles, mis usku need inimesed on. Küsimus on ainult ühes. Kujutame ette situatsiooni, et mingi Araabia maa otsustab võtta kohalikud, näiteks Eesti või mingi muu suvalise Euroopa riigi kriminaalid oma vanglasse lihtsalt põhjendusega, et tal ruumi ei ole. Mul tuli meelde, et kunagi üks kohalik Araabia mulla, ehk siis õpetaja või pastor, kuidas ta nimetada, ütles, et me saatsime Euroopasse oma elemendi minema, et meil sotsiaalset probleeme ei ole. Nii palju. Ma ei ütle, et kõik ära saadeti, ega osa kindlasti. Nii, ja nüüd kohalik element, ütleme otse välja, siis globalistidele kasulikud idioodid võtavad sisse siis jõuliselt Lähis-Ida ja muud kriminaalsed elemendid. Ja kohe ütlen ka siin juurde ära, et iga rahvulgas on mingi 1-2% neid tüüpe, kes ongi terroristid ja bandiidid. Ja siin ei ole ka oluline üldse usutunnistus sellisel juhul. Küsimus on stiilis. Kunagi ühes videos mainisin, et ugribandiit lihtsalt laamendab ja joob ja lõhub mingeid asju ära või varastab, siis see tüüp, kes sealt tuuakse, see bandiit paneb lihtsalt pommi alla. Rõhutan veel kord, küsimus ei ole usutunnistuses. Ja ma ei usu, et need tüübid, kes selle lepingu allkirjutasid, sellest vahest teadlikud ei ole. Kindlasti on. Nad on saanud käsu kindlalt külvata rahustust ühiskonda ja tuua siin esile terrorismi selle kaudu 100 korda korrutatud rahvaarvu vähendamine läbi viia. See teerullipoliitika, see alatus, see julmus, see läbimõtlematus, teadlik valik selleks, et tuua siia välismaine temperamentne kuritegelik element on kohutav ja kahetsusväärne. Nii, läheb nüüd mööda, ütleme 20 aastat, siis ma kuulsin ka veel sellist fakti, et tüübid sõlmisid ka teiste Euroopa riikidega veel lepingud, veel selliseid terroriste sõna otseses mõttes siia tassida, millel on ka ainult ühemõtteline tagajärg. Nii kindlasti tuleb ka sealt kultuuriruumist korralikke kodanikke, selleks ma isegi ei kahtle, ma olen sellest absoluutselt kindel, sest enamik inimesi, sõltumata oma rahvusest, tahab ennast realiseerida, oma perekonda ülal pidada, oma sugulastega olla, mitte üksteist nottida ja kasti lüüa. Probleem on selles, et siia tassitakse siis sealsest kultuuriruumist ka element, kes on otseselt inimvaenulik ja kes on nõus ligimest tapma. See on ilmselge, kas me tahame või mitte kindlad, teadlik, kohaliku viletsuse poolt või valitsuse poolt kaose külvamine, terrorismi esile kutsumine. Me ei saa unustada kuidagi ära, et nendel tüüpidel käivad kaasa kindlasti kuritegelikud võrgustikud. Nad oskavad nõuda ja seista enda eest vihverdada ühiskonda sisse omasuguseid, kus nad siis saavad oma ideoloogiat ja terrorismi külmata. Teadlikult tuuakse siis islamistliku kultuuri psühhopaatne osa siia. Ütlen veel kord, igas kultuuris on neid tüüpe olemas, sellist kultuuri, kus neid ei ole, lihtsalt ei olegi maa peal olnud ja ei tule ka mitte kunagi, kui inimkonna arengutase ei parane. Selle tõttu saavad nad ohtlikuks mingi 10-15 aasta pärast hakkavad pommirünnakud hiljemad. Tekib kodusõja oht, tekivad igasugused kultuuriruumilised konfliktid, halvemal juhul võib tulla veritasu, halvemal juhul hakatakse üksteist nottima tapma, halvemal juhul tekivad ka seal kogukondlikud konfliktid. Siis on meil tore element siin, et meil on lisaks veel Ukraina ja Vene kogukond. Kui seltsimehed piisavalt üksteise ajusid loputavad, saab ka sealt mingisuguse probleemi tekitada, sest halvimal juhul on perspektiivis meil sisuliselt kaasasektor, kus siis on 3-4 gruppi, kes üksteist lihtsalt nottima hakkavad.
Ma kardan, et see on rahvastiku vähendamise programmi esindajate üks olulisi unistusi. Sellega saab ju rahvastiku arvu alla viia, kohaliku keskkonna ära stabiliseerida, inimesed jalga laseksid ja siis mingisugused tüübid siis kohalikud maavarad endale tõmbaksid. Probleem ongi selles, et seda teeb sotsiopaatne vähemus. Enamik inimesi tahab elada normaalset elu, aga sotsiopaatne vähemus on siis ikkagi väga paljudes riikides osavate manipulatsioonidega ennast võimule nihverdanud. Ja see Tartusse vangide toomine on täpselt selle sotsiopaatse vähemuse siis üks projektidest, millega siis ühiskond destabiliseerida ja kohalikku olukorda väga hulluks ajada. Et siin ongi probleem selles, et inimesed, mõtelge, see tähendab. Mida see siis tähendab tuleviku perspektiivis noorte jaoks? Kindlasti ma pikemas perspektiivis ja võib-olla ka varakult võib-olla koolides ja koolilastel juba 10-15, üle 10 aasta ja 15+ kindlasti soovitan tutvuda islamistliku kultuuriga, hankida kirjandust, uurida seda, sest ega ma isegi piisavalt hästi seda ei tea. Et minu hirm tegelikult toetub ühe tuttava mehe prognoosidele, härra Petersoni prognoosidele, kes tegi siis aastal 2005 need, et umbes 20 aasta pärast siis Euroopas on kodusõjad. Kahjuks tuleb tunnistada, et selle härrasmehe prognoosid on suurem kui täitunud, sest ikkagi tegemist on islami ja idamaade kultuuri päris hea spetsialistiga, kes siis mõistab neid asju, kuidas need seal käivad, mismoodi see vastuolu töötab. Mees elas ka mõned aastad seal, nii et järelikult tunneb konteksti ikkagi äärmiselt hästi. Üks asi on lugeda raamatust, teine asi on minna koha peale ja elada ja selle tõttu ongi mulle tema sõnad kõige usutavamad. Et ta teab, millest ta räägib ja minul on väga lihtne põhjus, miks mul on tekkinud ikkagi hirm, et mingid probleemid tekivad. Sest lääne liberaalse identiteedi ütleme siis mõttemaailma, rahvakeeli ja lääne mõttemaailma vahel on tohutu kuristik. Isegi tavaislam, või võtame kas või lihtsalt konservatiivne kristlus, võrreldes lääne selle mentaliteediga, kus kõikidel on justkui lubatud, on niivõrd suur kuristik, et see on tohutu konflikti allikas. Aastate jooksul on ju mõlema osapoolele siis sisendatud, et üksteisele ollakse vaenulikud. See on ohtlik. Tavainimene ei suuda võõrast kultuuri vastu võtta, isegi oma parima tahtmise juures. Sellest on kõigest globalistid teadlikud. Ma olen sellest täiesti veendunud. Ja sel teel saab siis sotsiopaatne vähemus, nagu ma ütlesin, keda võib, ütleme mõni protsent elanikkonnast, siis on külvata hirmu, tassida siia sisse omasuguseid, sest seltsimees Pakosta ja muud tüübid kindlasti teavad sellest, neil on käsk antud lihtsalt, nemad täidavad seda, nemad ei taha mõelda tagajärgedele või nende mõtlemisvõime puudumine lihtsalt julmalt kinni makstud ja mingite kohtadega kinni või materiaalse ressursiga kinni makstud. Seda loomulikult avalikkusele ei öelda, sest muidu nad lihtsalt lintsitakse otseses mõttes ära. Selles on asi. Mind hirmutab kõige rohkem hoopis nagu alati järeltuleva põlve tulevik. Et kui need elemendid siin imbuvad ühiskonda, seda nad kindlasti teevad, kasutavad kohalikke ära, kohalikke bandiite, harimal juhul võivad isegi nendega koopereeruda, sest ega nagu rahvas ütleb, et koer tunneb koera ära, pätt tunneb päti ära, vahet ei ole, enda siis islami kultuuriruumis see pätt või kristlikust või mingist muust, bandiidid hoiavad ikka kokku, need võivad hakata hoopis kohalike bandiitidega koopereeruma ja selleks ei vastuta ükski rahvas, sest lihtsalt ikkagi omasugune tõesti võib omasuguse poole, nüüd ma ei usu sellest, et need globalistidele kasulikud idioodid sellest teadlikud ei ole. Lihtsalt tahe käsku täita ja tahe raha saada on lihtsalt niivõrd suur, et kõik muu lendab üle parda, kõik muu heaolu unustatakse, kohalikust rahvast on niikuinii ükskõik ja tõenäoliselt saab siis selle käsu täitmisest, selle vanglapaketi eest keegi veel ka olulised hüvitist, et siis seltsimees saaks oma elu ära kindlustada ja vajadusel kuskile jalga lihtsalt lasta. Et kui asi ikka väga jamaks läheb, siis läks nagu minema. See kõik käib selle programmi juurde nagu Ukraina sõda, nagu koroona. Aga see on juba niivõrd ilmselge märk, et kui need siia tuuaks veel rohkem kui 600, siis nende vendade professionaalsus ja bandiidikultuur on natuke teine kui ugri, teistsugune. Ütleme selle rahva, meie rahva siis sotsiopaatse osa kultuur. Nagu üks minu õppejõud ütles, et seda on iga rahva hulgas 1,5–2%. Ja need elemendid kindlasti hakkavad kokku hoidma, nii et ma hoiatan inimesed sellele otsusel. Kui seda tagasi pöörata, on fataalsed ja ohtlikud tagajärjed ja tähendab otsese terrorismi, otsese kuritegevuse kasvu, pomme pikas perspektiivis. Julgeoleku kadumist hakkavad autod õhku lendama, kui tüüpidele midagi ei meeldi.
pannakse ka lihtinimestel pommide alla, tulevad mässud ja märulid, kui see äärmuslik element kuidagi hakkab mõjutama muud ühiskonda, nagu me Saksamaal, Prantsusmaal ja Iirimaal näeme, tulevad lõpuks sisekonfliktid või halvimal juhul kodusõda näiteks Mustamäel ja nende kohalike tüüpide vahel, selle sotsiopaatse elemendi vahel just eelkõige. Ma ei usu, et nad sellest teadlikud ei ole. Ja see otsus tähendab liberaalse sildi all tuuakse sisse pätid, et sellega ühiskonda destabiliseerida, hirmu külvata ja siis võtta vastu meetmed, näete, teeme ühesõnaga ise probleemi ja lahendame probleemi sellega ära, paneme ühiskonna plokki, näiteks kehtestame seldel komandanditunni. See läheb niimoodi ja see on alati niimoodi läinud, sest tüübid mõtlevad ainult enda peale ja käskude täitmise peale. Aamen.